Balikmur, pasazla tay palakatarni mong sungsa sangteng, ani kapangni Saint Peter Believerian Church Kulmura, taklay 2025 bisyo subrayong kaitor matangnaisa, narokno Rukphai bisi ter palangini jora kaham rekha, o jora kahamo ang narway baksa ani kapang kaham jakna, ani bisobama tiani sajuk songnengai norokno Shillong diocese tongtotei bari khapangni hamjakma khakaham yaparo tai kaiton hamai totei hamai marwo sini arni parish Reverend Father Sukumar, Reverend Father Sodai, sini arni district in charge Reverend Father Bishu Debrama, sini Joto Parish Council body, faithful believers of Kwcharma Sunday School children, the youth, the sini His Grace Jacomor, sini bishops, the sini Arni Bikar, Reverend Father Sujit Debrama, Joto Araman Sari Tongai, Nai Tongai Kanai Tongai, Kapani Taku Bukurok Nubo, Ani Kapani Hamzakmo, Koto Norok Jotono, Yaparo. Tai norok belek kaham kino team naka, norok ni team ke lobmo 107 eba 178 o timo o kok sejaka subrayu no hambair di bini paiplaya hamzat mungni bagai tai bini wanama sinsa samurok tangmani bororok bagai thim belai kaham naka kok mokri kok otoma au Rukphai bisi mahai tongthok jarawo khusini jarawo hambairjini jarawo okok belai nangmani nongkha tai omo okok thayo omo sungno tai omo focuses on God's persistent goodness omo kaitorni kaham khlaimung kaham nukmung abon toisawo focuses on God, persistent goodness, mercy, and saving power, calling believers to a life of active gratitude for His deliverance from various hardships. Kotang kake kaitorni kaham klaimungo bini khairot mawo suba mawo bini phan bayo. Waktu klainyai kaiton busarakno borongni lanmatui gratitude mane kha bisingni tongthokma barabai hambai rena thangmani tai remani podri pot kaham hamya klai kiting ni bisingtui omono opongnok saw omono thim ni kok boni bagai o thim norong kaham nakha kaitonong rekha yes sini Saint Peter Believerian Church ni laibama bai belaki gudalka norong kebang kalaki tingki asuk jorong phailekya ang tabu mujumano bahike humlung dukmali hati sini Agartala diocese tongtoi ayang khumtai tiki ongkori phai agiwo school murani pan perboto harpek hadli tiki pa phaimani apro lama bakre tabuk to lama kaham kha tai norok church building kotor botangkha abni bagai kaitono belai hambai tenorok jotono pal khe tonglaiui kathar mothano mosake norong tisai tongmani bagai norok jotono hambai ruo yes thangnayo general convention ni ulo ang India ni kangma jaga thangka tai Father Sodayano sahorka no Rukphai bisini kok tai kok thai kisa
sahurjadi hinai sahurma bagai ang kaitano belai belai ke hambai ru tendorok jotono hambai ru te ang sini tiari TV tai srang satino hambai berong okok thaino norni bagai joto lokni bagai kok tonai bani bagai belai hambai maro God bless tai o Rukphai bisi খুব kaham jorao nongarong khlai kiana kha bani bagai bo kaite hambai tam hingki nongni Rukphai bisi emon একটা timing jorao norong nakha o timing norongni bagai tabo Christmas tree ni bo jora Christmas ni jora tai bisi ketal ni bo jora o bisi ketalo norok mahaike jora kaham kaito norokha bon bagai o jora kaham ni bagai bo ang kaito no belai belai ke hambai besang Christmas ba Rukphai bisini kha kaham yak partatei norok no ang ani sini taklai ni Happy Christmas tai bisi ketal ni kha kaham te chibai bo ya paro Pagi hake ang just kisisa Saint Peter Believer Eastern Church ni bahagi borong asal jora unjaka klaijaka kaiter bahagi hamre kalai mane kok to kolok abde sabaya tamke belai kale kitin bisintin no mo tasu jorangka bon bagi arani okra chakra cherai khonai sikle sikli sini joto daku boko khumulung yari ni tai Saint Peter Believer Eastern Church school murani aing wandalan podripot area kwang sini Believer Eastern Church tongo norok joto no belai hambai norman terkemen bagai tekok sanai rong bagai belai hambai tidi arwo pai manjak kene kaitun seleng rok kaitun kok norok khananai hamriya sakanya lob lainai suri lainai mon bagai kaitun no belai ken hambai ang just ini kok besaran abuse especially ang sini Sunday school youth tai om haikena joto okra sakrano just kisa kok gesari rono o silver zone bagai kok to gabang mate sabaya ang puilao sini Sunday school ni churai rokno nanna sa monna sa besate kelai rokno skulo puri tongai rokno ang puila kok kisa kesana busungo yes kaitor norong hamjago kaiton thanong suryo norongni ma phani bagai belai hambai tai chirai rok norongni bagai belai belai ke ang kaiton hambai ro ani norongno pui la kok sajane kok kamose kok sarjanai kok yak prajaknai number 1 sini chirai rok mothani kethar mothani chirai rok norok pui la kahan ke khnadi ani kok norok sap sutra khemang tongna khlaidi tai pora ni assignment ro kaham ke seidi pordi good part manani khlaidi je class je subject ni kaham ke porine ke subject ni bo kaham ke pordi kaitur hamari khlaina tai mosadi thungdi thudi basadi poridi hakese nang uilani simi hakese nang school pai college thangnani university thangnani omonana ni imang ko torong nangnai omon kasih mutong nagi number 2 number 3 kaham friendship tongdi tawa lagi tabu lagi tasuk lagi number 5 obey your parent nini ma pasono mani di borom klai di kok khana di okra rokno borom rodi tai mothani noroni father di kon noroni nai kole rokno tai norong sai sikla kotor tongai rokno norong borom klai di kok khana di
Number 5 nang sajanake don't forget to go to Sunday school. Sunday school thanani ta pokdi kai terno ketharpatan thang khulumnani ta pokdi tai charso thamang tongdi Sunday school thamang tongdi tai Bible memory ro khlaidi. Amono tiniang Rukphai bisio Sunday school ni sirai rokno kami ni sirai rokno o hamario tongdi hinai dorno kwcharma. Yes, tabuk nannasa munasa Sunday school sirai rokno kok sawi nai ang tabuk ketharmo thani sikla sikli rokno kok kisisa kwcharna busungkha tei sana busungkha bisi kok kwbangya kaham khe khnadi sikla sikli rok norni bagi bo kaito no balai hambai rwo tei norno tui tongnai phola tui tongnai kaito ni pholani bufa songno bo hambai rwo norni guardian ma songno bo hambai ma rwo norni jora khumbar hai norni sini ketharmo thani future norni pillar of our future of our church sini ketharmo thani boni bagi norni belai belai ki important norni bagi kok kesana busungman ke number 1 kan ke remember your creator mokyo khlaidi Ecclesiastes chapter 12 verse 1 hain show remember now your creator in the days of your youth while the evil days come not nor the years draw nigh when thou shalt say I have no pleasure in them kethar kok tharo kaitor noroknos tei norok hai sikla no okok rungjago remember your creator nini sikla sikli jorao nono swanamnaisa srishtikorta creator no o nokai hem sananga mutyo klaidi অর্থাৎ অমাহাইকে nang kaitor no mutyo klaidi angke kaitor bo nono mutyo klainai অমাহাইকে no nang hamjajak korokjak sikla tei sikli ngui tongmanai he will remember you he will bless you and he will give you success অমাহাইকে no nini schooling life college life university life nang kaham khlaimanai tei society ni samung kaham khlaimanai ketharmo thago nang kaham seba khlaimanai resapmung lopmung worship team tai kethar kokthai porithani kothon kaham pirithani balai active ni manai tai omahaike no nini bisingtei samung kaham tanjaknai yes o molo sikla sikli rok balai kaham bo khlai tongo tai kwbangma burden tei depression bo khlaio phiaba alambagoi sago omahai Christmas jorao जों साइमनो बाहायकी मेरी bo suari bai sajapuru bahaki mathangnaisa savior no bo osin jaro poja kotor nainai bo kaitor ni kok khnai kaitor sam kotor takka sang Joseph ni kogun mano bo jipru morim no sak bo besatija khnai khenaka kok sungjak haibano bo kharna hnai wansoka sayoi phiaba imango bono suari saka ta khardi tawana di ta kiridi ta niki abo khola kathar baise sak deri yango ai keno Joseph bo sikla sak kaitor ni kokno khnaka oma hai keno kaitor ni poja kotor hili no bo depression hai tong bano kuchi ki bo abono teikya abo hai no khoroksa sikla ti sikle nang kuchi ti bo tongi tengnai nini chakri bakri podri pot life drug addict mohai podri potoi nang depression bo tongai hai pano elamba Christmas jaro sago don't be afraid takri di tawana di tangke nang commitment khlaidi surrender khlaidi repent khlaidi tai kaitor no kaham ke yasak di abo bai a hamari bai
sukang hindi failure tongnai podre por tongnai abo bai kesaika tongdi tai dhorjo nadi khas rangdi abo sakaisa ko sikla siklo te kisa ko ko satrena kaisa phonok mari thangnai bisio sini silongo jepru kaisa jagani siklaro porinat paikya borong pajona soklaimani piaba kisa tongai brong ayong yuk jaka kai brong tongai mana ni somok jaklia baksa to kasang kasang tongka piaba khorong ni khorok tam brong belai tek to nang jaka ulo ang brong no ano ofisi ding singka norok tam ni bagai kaham lama phaino norok tongai man yang tam ni bagai norok dodjo sara nong ni lama tamo kai to norok as lama kaham ni rekha tam ni bagai norok oro ni thangai nogo hanya thang klai tong nya musong kuno samong sara education sara norok oro tongkai to kaham prinai karakter selaijaknai tongjong selaijaknai asal kaham lama man phano norok o lama tangai sayawi aino menago tongnya musong anga pru borno kok sungpru khorong ni siklani kok kaham ke saimangka khorok jangga ke jepru ang mo hake buju to kaham kan ko bo apur belai kaham ke khnai tong ka borong bere teni pungo thana tongani bo thanglia tamni ke bo belai kaham ke attentively kaham kong khnama bai kaham ke attention de khna tani kaham ko go tai to ne hamari tongo omo kaisa boni bagai siklaro kaham ke kok kaham sajapur khna de life belai change nai tai nang hamari manai de khorokja siklani samoija hangka ke problem ke tam ke bosaka bisho bang ang mobile sang tomangla tam ni singar mobile dia mobile sang tomangla mobile nang nai ang borosang tam ni ngasek mobile dorkar nangka bos hawo bo bina ama babon sekon se mobile no teb hamjako go nai bo khna tam nai bo wanaya ama hakeno bo exam pass limalia bini life on the carousel kya bo habno sia ulo bono kaham ke bujuka ulo bo dorjo romoi kono mote tongka pero tabo kaham khorto sude tangi porikha bo ngoma hakeno sikla laimo langmo dorjo sarangai o mobile dog bai podri pod bai tabun sikla ro derao drugs samoi dero hamiani saimang phono kamo phaimania ngomai ke plain ni bagai suri mong jaga elambak nai klai suri marok belai ka elambak memory klai morok ka sunday school sai ro baino kaham ke bible memory klai ma ka tai 400 kore oi thangai 4 ni activities bai holani activities bai kerma nabun ka kiching kaham khamani kaham kok khnama kaham tai mo thani samongo bijeng tongmani kaham sandi susran khrongai sini kaitin salary baksa kotma kaham tenno kusuling panda yasya grabo gitar tui ya phara khoroi involvement belai kaham om hakeno in sikla sako sikla sikli norong kaham mo skilo nong ya pribukti activity ya pribukti ning talent tam tong aro heyo nong thangdi kaham ke pordi tai aguk di haina hai tai bhaigete porimano rangdi kosto bisingti phano aboni result nangno sanai mon bagai torchorom di kaham khrandi kok khrnang di borom khlaiyang di hani seba khlaiyang di kaitoni seba khlaiyang di om hayo chendang challenge nai pasadi omono Saint Peter believer Eastern Church ni sikla nani kwcharma omoni bisingtingo tai bo hayong grangai sikla thanigo o kokkan kisa kwcharma God bless you sikla ro khapang ni Saint Peter believer Eastern Church ni faithful believers ro botamorok nai ro parish council body ro okra chakra
norong thaniban kok kesarung tongnai Rukphai bisio kaito norong jora kaham rekha norong bising tei ketar mota asuk kha bon bagi norong joton highly appreciation dai God bless you all. Okay, modern world mol belai hanya jora belai hanya hayo norong hiksai kek fet pulung di norong mol hamio busuk chasarara digisigi norong saimano bahaki borok ni tomok jamung nostong jak hiksai sai hik bahagi kebel jak norong saimano boni bagai please kaham ke norong tongna klaidi tai norong kisi norong hamjaklai tungdi tai tamnai fet pulung di kuno dino phano khak khek ma bai potrik potung ma bai norong hubutubu hamyo ya pertabok please elam bako kok sawo 2 Timothy chapter 3 verse 23 do kok ma sawo norong abo saimano piabang norong bagai porimano paithak ni molo tangnai paithak ni molo sinio jarawo norong nio jarawo people will be lovers of themselves borok sak ni belai hamjak dai sartak bokung dai selfish kunai lovers of money borok rang di belai hamjak nai rang ni belai khamainai kokotor sanai kongsuk nai lachire nai buma bufani kok nayang nai hambai riang nai kaitor no suryang nai amra belai warang sincha tabo kok no cheri sana jora krai tamke kaitor ni kok thayo sugno omai kok sao omai kok thayo joto kharnai ro please hidrdi nang yogi manai te kam nai omolomo hai hamya kabang ma phanye ni to kaitor kok thai sunor khable kaitor kok khna keno hamya podri pon yakni yogi tung manai ta hiksai kam ka tong manai ka dharma thabai kam kring tong manai yes kaitor hamri bai molobo Christian ro kam ka tong balai dikdari nai digisik nai aboni bagai no Christian jibono ke dharma thano tei kam kyo mol panino tong manani lama kaisa ekmatra kaitor namati tong manani lama no ka orthodoxy moni bagai orthodoxy sungja prutango ya phangni jisuni songse kalangmani jisuni sagar songse kalangmani ke dharma thani faith tradition no asidao sing khazari tongmano ngangke manglak sing mo thano ulta pulta khlainai diksi khlainai sinmu sukti khlaitlangai omai kin phola kathar no sing dukhurnai mon bagino kaham liturgy bai kaham system bai ke kaitor no te khulong tongmani abo belai kaham ko yes te kaisa belai nangmani ko omno no ang sanam so nor ok no kham ke khunju khasme khnadi ara hasui tongai ro thanai tongai ro nor khrari nai di samung chapter 20 verse 28 Acts chapter 20 tamsa norok ni sakni bagi bo norok huske tongdi phala katha no naikol na remani mo thani bagi bo jotni bagi huske tongdi khnadi mong ka husni jora mon bagai se nang puila sakcha husangradi nyangke nang kemanai gabang mo thaiya siya grawo nang cholongai aro barnai aro hainai abo haitangdi kaisa jagon nang mo thamangka mo thau no khari sabak laidi buibai ta bandi jagdi amos kaisa nang ni bisapungai ang no kok rak ke samani ko lagi kapani ta ko bukhuro kong no kam kendro khnadi husungani ko abono karibo molo system no sajnai tongla system no hamjakdi system sara bagi choli manai nini nok ni bo system tongo duglam bieng ting nai ganti nok bieng nai thujanai bieng nai piaba site tei Christian rok kono molo system no hamjakla bail ke tongon sajakla bang sakni musung tei no je pal sarka tonga musungai please Believer sanction norm ni kaitor ni saboti rok faithful believers rok mota nai kone rok aba hayo kuno din dor interest alti aba hayo discourage jaklai di tamne ke ang sak
Bahaya ang episcopis tongi kaitor ni sistem tongi kaitin sebab lain kasong ka abri region ko ekta tongo ang independent abo kaham hai pano kaitor ni kesang independent abo hai bukai ber hak ni musun tongi tong de karne laibo tongman abo bible suno ragdamak layo boni bagai je ang abo hayo naya kena yang tahu nong pori kena nong kaham ke por dia kong nang just bucina boy kisah poriwana Room chapter 8 verses 5 to 11 sin poriwan kena di tamni bagai sang sakni mosing tongna kokri pholano khaoria we haino je mantri na kokri nagi kena di sakni musung tei tongnai ro borok sakni musung ma kokno wansugo pia pholani musung tei tongnai ro borok pholani kokno wansugo sakni musungma kokno wansukmani abo theinani lamase abo theinani lamase nebar ang theinani lama thana musungya norungnobo theinani lama tlangna musungya tamni kabo kaitin koktaiso pholani kokno wansukmani abo mobo muthangnai khabo kesang ranai se yes always kesang tongmanai bebak jagao haki abo waino sakni musungma kokno wansuknai borok bo kaitor ni kena arimu kaitor ni kena arimu kaitor ni kena arimu sahanya toroto please non kaitor ni kena arita undi alama ta thangdi tamne ke bo kaitor ni kerong rakugya bo system tongmang la system sajagla te kaitor tam saka sobo soino abo rakugui manya bo khlaibo manya sakni musung ti tongero borok kaitor no kha hamrui manja neng sak norong dol tong thoki mana pia ba phorangale khak changni mangla boni bagai se huchian bon bagai seng orthodoxy episcopal seng thangai sang kaitor nai matui bodai matui seng kholomo tongo kaitor no seng rakhubo bazu abo sa kotor ko bon bagai khana chong tutak tadi omol hang sitra mol belai ke hamya mol belai ke hamya te ka sian bang ko kai purinai pai di sini Revelation punukjang chapter 1 verse 7 tam saka naide bo sumui bai ke phainai joto borok nuknai bono yonai ro nuknai o sungsarni bebak bosong ro bini bagai musyuk luk sawi katnai abong nai amen kapangni takok te bukuk sa o paikhat ni ko belai nang mani sono motangnai subraji suboki pili phainai sono paiple langma rona bagai boni bagai sinarong khathong laidi haino hai odu phai bisitei norong taibo kaham ki ketharmo tei bini seba klaingani sini dopni samo khlai thangnani chubai thangnani abahya pribok lagi khata bagi balbaksa thangsa ke tong lagi cerai khonai sikli okra chakra Paris Council body sini mothamrangnai Reverend Father aku songro dorong naithok ko tongna khlaidi Tripurahastano naithok khlaidi dai sungsan bagi surdi sini jot bagi surdi sengorn bagi surdi tongo kaitona roi tongthang haino hai lukhai bisin khakam hambai tai happy Christmas to you all and God bless you all malai phinai blessing